kardom. Aphrangsi nelitum News 24 Karbi Anglong channel kelang rat nangtum aphan aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Nelitum nangtum News 24 Karbi Anglong aphan ta kemesen sen abirta nangvanpi versus nelitum thos kami nangtum aphan kemesen abirta nangvanpilo. Kemesen abirta pulote nangtum aphan, ilitum pirthe along pute ilitum isi aculture mate isi akenangsot te ilitum dopik lang. Bangso along pen ilitum kenangsot dum te ilitum nim rokom chutam jumat iran mike lapen purom puthi. Laso along pen ilitum pirthe along kenangsot nai pun ilitum kedun kekan pensi ilitum ning chepang ilitum bang putin nostan michini. Bangso along pen neli nanglitum aphan kecheng pen kejut nangpachinine aphrang, aphrangsi nanglitum aphan Kolkata along kehaidun alanglitum dance, Bangla dance along alanglitum kehaidun abang kedo Nistha Hazarika alanglitum aphansi aphrangsi lapen ke laso along nangtum do alangli sarpi, alanglitum aphan aphrangsi nelitum News 24 Karbi Anglong channel ahin pen alanglitum aphan arju ikpo Karbi man kedo Karbi apok pen nanglang no. Nelitum arju pondet pen keputhot nangtum News 24 Karbi Anglong channel kelang arat atum aphan, an Karbi Anglong aphan, Karbi Anglong arat aphan lapen ke Assam angkangpi aphan nongri kevanpi alangli Nistha Hazarika aphan alangliphan aning arlo alam lapen alangli kachepaduk ko-an ma lapen ke api apo atum ko-an ma kachepaduk lo alanglitum aphansi neli ithi thini bes nang kachini aphan body pon lapen ke nanglitum aphan isi kenangsot anai alam. Kopi apotsi pini alangli sarpi aphan kopi apotsi arju nangkok ma pute ilitum ahok pen ilitum nangkok ilitum pirthe athelo pute ilitum ahok pen pirthe alam pute malom ipi pulo laso dun kethan pari abang kita. Kosonsi neli alanglitum aphan lamse api apo ahirjume le long pute bang putin sitame alanglitum akemang tengji lapen ke chokji, chokvekji. Laso dak sese alangli sitame alangli sopi aphan kanghon lapen kachingjinso pen support mate alangli along chekroidun, alangli aphan arnam hirjume kipidun lapen ke alangli hirjume kipidun si la Nistha alang sitame hirjume longsi alangli ha kangtung angdeng an longtong. Laso ta aphrangsi neli nanglitum aphan News 24 kelang arat atum aphan aphrangsi nanglitum aphan alangli nangning alam thak thak alangli pan chepaduk ma bangso along thak neli kachini aphan body ponpo. Laso lapen apply aphan neli camera person Vicky Singh do, alangli apply aphan neli chini. Nangli aphrangsi nangmen lapen kedo adim lapen nangli arta lapen kacharli adim. Kardom, nelimen Nistha Hazarika, neli non 14 years plengpo, neli kedo adim amen ke Rongkhelan, Rongtharve, anparke neli dance kecharli adim ke Singh Dance Academy. Nang non pini bangso nelitum nangkehumri nangkok nelitum nanglong an nangkehumri abang ke nangli ning arlo nangli Kolkata along kachepatedun pen nangli kehai angke klang kang mate Karbi Anglong aphan nangli mantang pen Assam angkangpi aphan ta nangli mantang pen nangli po nangli pi aphan ta, nangli po, nangli sarpi aphan sitame nangli hin kadang hang pakla kono. Tangte laso aphuthak aphrangsi kirup aphrang chengji komat aphan. Nepei nepo mate nephan nangsupport dun pen ne teacher sob aphan ta lo. Sob aphan ta neli ingtung ingtung lo je nephan la-an support, nephan la-an aphrang an nangpadun. Laso apotsi ne nepei aphan songse pen bisi lo te ne khindi pipo je nelong nangdun, nelong nangchepadun dun, nelong kosonson ne adim along nangkedodun, adim an ne mejang lo ne pin an ne practice along ta amek prang dun, laso apotsi thank you. Acha, aphrangsi ante nangliphan than bang, mate nangli teacher. Nangliphan kopilo, nangli teacher amen kopilo, lapen nangli kacharli vet amen nang idu, idu nang kacharli vet adim, kodak Diphu rongsopi ma mate Diphu rongsopi pen angtan kacharli. Ne dance teacher amen ke Pritom Singh, anparke ne charlidun adim amen ke Singh Dance Academy, anparke ne sir ke nephan New Songko pen si nangkethan, New Songko pen ta ne kan ne dokpik, anparke non ne 6 years bak ko charli, anparke nephan non an nangkethan ke Pritom sir lo. So thank you Pritom sir, nephan la-an nangpathek aphan, nephan la-an aphrang an nangton aphan. Nang hadak kacharli ahut mate ladak kachepatedun, kopi pi akesung do mate pi kejoi do? Kesung ke la-an do-e anta itum adap prang 6 o'clock pen ajo ahut pen 12 baji kate 1 baji ansi ke practice nangnang. Ahut pen ke kethekthe ta dolo, kethek ta dolo, anta ne nat pen ne 100% lo kechepidun. Haladak chepatebom ahut haladak a-teacher atum mate haladak judge atum nangphan kopiso lo nangli behave along aphan kemesen ma mate tangte pini? Behavior ke hadak mepiklo, judge atum punon, nephan a-mentor punon, kalite nephan a-choreographer, sob atum ta mepik, sob ta nephan akeme si nangkerolo, nephan akethan abang ta nephan nangthan pamekalo, laso ajoine si ne pini haidunlo, anparke judge atum ta ne kekan anut dokpiklo. Nangkekan anut dokpik. Te labangso nangjoso bihek pen kacharlidun nang ko-an keduk lapen ko-an kesung? Thangjui. Ne osomar pen ne kekan ke chepadukpiklo ne ta. Ne hodai regular class kevang, hodai arni kangsam ke che-practice, ne methang ta hem ta che-practice olo, so apotsi ne pini dak kedolo. Penang nang ko-an class lo? Penang ne class 8 lo. Arta abang ke? 13. Te nang life lo, aim in life lo, nang life nang kai lo ke ma? Ne aim in life ke dancer ke cheplangdunlo, anparke nepei ateng pute ne inut doctor chemanji. Doctor ke chemanji kopi apot? Ne inut veterinary doctor si cheplangdun. Te nang laso kemang chunji pu ne bang ne. 100% ma 50%? 100%. Ako nangli non ke kekang kethek si nangli Karbi Anglong angkang ke Assam angkang ke nang sami nangli vanlo nangli pai nang angkang paklar ponlo lapen nangli teacher Petum sir aphan sitame angkang paklar ponlo, lasi la-an sose kemang dutlang national, international. Ne non ne team aphan, ne parents aphan, ne teacher aphan, non ke ne kehai ke state level, national level an, non ne dance aphan international level an chepapon aphan try piko. Oke, non nang kethek si, ampe bobong state level, Assam national level an tangte. Oke, non aklim osomar atum aphan, mane, pathekji aphan, nang ningdun ma, kethanji aphan ningdun ma, mane, nang songkot ansi ko aphan ningdun. Oh, ne non armu kepa-unji dolang ne long kecharlidun aphan ne methang aphan ta, hodai ta support verlo, hodai ta athak kepon aphan si try bom. Oke, non la nang lagi undet. La undet pen aphi lo use, nang ako kapaklek asai pini keklemji dolang. Pini kamatha dolang. Ne mene kematha ke lahelo je non ne team aphan, ne parents aphan, ne teachers aphan, aru amen padoklang, ne non laso a-nation aphan aru papraplang international level an paledunlang. So, kapitlo. Arjulong News 24 kelang arat aphan nangtum aphan arjulong alangli akemang dancing chot ta kali alangli puthot doctor sitame alangli aning arong kemang do. Labangso aputhak pini nanglitum aphan nongmi kevan aputhak labangso alangli sarpi do, alangli sarpi aning arong mata si kachini aphan nangli. Kita sedang aphan kardom nangli. Nangli sopi pining an pini an ke nangphan tangkang paklar, paklar. Karbi Anglong arat, Karbi Anglong arat chot kali, Assam angkang ke arat ta sa nongmi man vanpilo kali paklar. Si bangso aputhak nangli ning arong pen nangli sopi aphan kopi ke puji nangli ning arong kopi kamatha, nangli ning arong mama tangka kami ke asai ke ning arong nang pa support. Ahok lo. Neli sopi aphan neli abangke support lo 100%. Namne kekang ahin sitame neli pura 100% support dun. Lapen ke neli ahin pen neli ketok abangke doctor kacharli vekji. Doctor pathek vekji, pa-un vekji pu abang neli ahin pen la do. Lasi alang aning kehang binong abangke alang ke doctor charlile. Dancing teacher si pamanji pu dak. Sitame dancing chot ta chokche. Pu hon neli ahin pen abang kuchi kuchi der le he. Chenang doctor manvek nangji pu dak. Doctor chepaman nangji pu lasi ahok lo. Laso so kecharli ke asong ko pen kekan abang aning hangpik. Kekan ta aning hangpik lapen ke lo kecharli ta bor-ipik. Lo kecharli ta bor-ipik non an dambom ke alang kaporhi ta me ponsen lang. Lapen ke kekan ahin pon sitame non an me ponsen lang. Lasi me ponsen ajoine si alang non la dance, Bengal dance pu along tame alang second winner chepa-undunlo. Second winner chepa-undun pen alang Karbi Anglong arat atum aphan aman paklarlo, ba Assam angkang sitame aman paklarlo. Neli ahin pen choropiklo, mate ning charongpiklo, mate ning chethepiklang je la-an sose angsong kedamji aphan, la-an sose angsong Dance India Dance punoi lahai along padunji aphan neli ahin pen ta bor-i ponpiklang. Lapen alang jongsi bor-i lang tangte neli bor-i dunpiklang, athema apai apo tangte hodai ta isomar aphan ke aphrang chepamandunji, angsong padunji aphan kaike apai apo tangte bor-i dun. Lasi lalo neli puji abangke, lasi Pitom sir aphan neli choro parji, je neli sopi aphan an kepathek an kepare, Dance Bengal Dance along an second winner palongdunlo, an hotel aphan si neli ahin pen ta thanks pilo, suri suri akardom pajir. Nangtum arjulonglo. Karbi Anglong chot kali, Assam angkangpi aphan longle kevanpi abangpi, alangli Teesta Hazarika. Teesta Hazarika alangli kachepaduk pen jone Karbi Anglong angkang lapen Assam angkangpi aphan sitame longle vanpi. Kecheng pen nanglitum arjulonglo, lapen alanglitum akemang lapen alanglitum ansose isi aphrang kevang kelang keklem kelang ma pu haihui sitame nanglitum aphan News 24 kelang atum aphan sitame thanlong aphan arjulong. So dak lasi nelitum ansose kaprek kaprek asai angdeng sitame, ba kaprek kaprek asong kenangsot ason sitame nanglitum aphan nangpaklang kopak pute nangvanpi. Sitame pini non bangso asai pen nelitum aphansi phone chekpo. Nangtum lang-ik aphan News 24 Karbi Anglong. Along camera person Vicky Singh nangcherap chitu pen kepang kapon neli Jiten Teron, News 24 Karbi Anglong.